Bibiliya muri rumwe tabarika abaza
no kwibuka icyo Imana yavuganye nawe. Igihe ubona inzira zose zicitse nta bundi buhungiro no kwibuka ijambo ry'Imana, ukibuka isezerano Imana yavuganye nawe. Haleluya. Ukibuka icyo Imana yavuganye, icyo Imana ihagarara. Inkora zitoya amasengesho, inkora zitavuga butumwa, nicyo Imana yavuganye nabo. Isakara ndafise icyo Imana yavuganye nabo. Naho uzobona ibintu bidahutse, naho uzobona ibintu bipfuye, ibuka Imana itaguhamagaye nk'abantu. Inyuma yo kumuhamagara hari icyo yavuganye nawe ngo zogukomeza, zokurinda, zogushyigikira, zobana nawe, uzoca mu muriro, uzoguturira, uzoca mu nzuzi, ndetse tuzokurengera. Ibuka naho urwaye, wibuka icyo Imana yavuze ngo ntuzopfa ukenyutse, uzoshika mu zabukuru. Icyo kimukomeze, ibuka icyo Imana yavuze nawe ngo nzoguhezagira. Naho uzogeze mu bihe bigoye ukabona utarahezagirwa, ibuka icyo Imana yavuze. Kandi icyo Imana yavuze ntuzopfa utarakibona, kandi icyo Imana yavuze kuzokugezako ntuzopfa utarakibona. Icyo gituma yavuze ngo nzotanga ingabo ibihumbi 10 bizohitikirana hirya no hino, ariko weho uzobiramisha amaso yawe nuko hari icyo Imana yakuvuzeko. Haleluya. Reka kucikira no kwiheba Yeah.
atayubaka isoko. Iyo soko barayibitirira yitwa ngo kwasi isoko kandi muzinduka mwese mugiye kwande Ibintu mbanga bivugisha umuntu wakoze
Dusome mu izina rya Kristo Yesu. Avayo arunguruza imishindiriro byo aritonganira aca yita Rehoboti aravuga ati none uhoraho adushiza hiyaguye tuzosagara mu gihugu. Amen. ntabwo yumvise irya mbere bararitonganiye, irya mbere bararisubije arariheba acukura irya kabiri, iryo bararisibya arariheba acukura irya gatatu, iryo bararisibya arariheba acukura irya kane, iryo bararisibya ariko iriba rya gatanu. Gira mugenzi wawe iriba rya kangahe? Rya kangahe? aca kwita Rehoboti. Agitane gira mugenzi wawe ngo Rehoboti yawe. Akira Rehoboti. Ariko injira muri Rehoboti. Kumwe n'abayuda. Iriba rya kangahe? Uzi ko mukabura kompote rero. Ubugeni hano hagira stage ubugeni na chama sini ko atamanya kuririmba no mu mwanya wose uhanuzi. Nirimba cyane manoro. Nirimba cyane manoro. Nirimba cyane kugishwe. Bamwe bavuga ngo ririmba abandi ngo vugishwa byacanganye ndabutse ikintu nuko reka nkore icyo mwemuyera ambwira. Icyo mwemu ambwira ngo bamugishe. Abantu barapfuye ukuri kose. Baratere ku ijuru bitabara. Watayibwira nigire ngapa. Mwidoriwa adinga Rehoboti. Reka ndakwaye. Uyu munsi rero iyi saha iyi tariki uyu munota iyi seto iragira amarira yose arasubije.
irakomeza. Imana Aburahamu na Isaka, Imana Shadraka na Meshaki na Abednego. Imana yahaye robote Yosefu inyuma yo kurwana mu bihe bigoye. Imana yagiriye neza abari imbere yiwe. Yosefu ikamuha roboti nawe inshuro zishika 5. Yavuze uyu munsi ibyo urimo ibyo urimo umva Mana yanjye hari abageze ku iriba rya mbere, hari abageze ku iriba rya kabiri, hari abageze ku iriba rya gatatu, hari abageze ku iriba rya kane. Imana irambwiye ngo ayo mariba yose ntabwo yarasubije. Ndabona abantu bariko barapompa ibintu bikomeye cyane muri iki gihugu. Bari mwinshi. Ndabona abantu bariko barakora ibintu bikomeye cyane. Ndabona abantu basoma kampuni akomeye cyane muri iki gihugu. Bari mwinshi. Ndabona abantu bubatse amazina. Ndiko ndabona abantu batangaza imiduga. No, let's get it. Love us. No, take care of us. May let you take care of us. Nawe kubusu wa Mungu ngo kubusu wa guhagarika ikintu. Nakunze pa kubusu wa kugira gute? Kugirane. Kubandana. Bikundagana urabandana. Imana guhera iragufasha ukuboko, Mungu iragufasha ikakuduza. Ababuze ugufata ariko Imana guhera iragufashe. Ababuze ukuboko ariko Imana guhera iragufashe. Ikakuduza. Abantu ikaduza bakura mu binogo. Bari barahambwemo. Ayo babitamo byari byarapfuye bitewe n'abantu barihambye ahantu. Ariko mbonye abamarayika bururuka bariko barafata amaboko abantu babakura mu binogo. Ndabona umuntu ariko araduza abantu benshi cyane. Abazura hari n'abandi basa n'abaryamye. Ndabona abantu bari baryamye bari bameze nk'abapfuye. Ariko mu ijuru rivuga ngo ukuboko kw'inyabushobozi kurabapfuye. Bandanya maratayashe ngo yari pampasi aje kumufata ukuboko. Imana barivuze ngo hari ikintu ikoze uyu mwana muto. Imana iramubwira ngo yakijije